Berangkat untuk ke Kediri, ke Palang. Malam hari ini mau diberangkatkan ke Al-Falah, ke Kediri. Hari santri sedang mengantar anaknya. Malam hari ini diberangkatkan menuju ke Kediri, ke Pondok Pesantren Al-Falah dengan menaiki bis ini. Oh, ada dua bis ini yang mau memberangkatkan, membawa santri ke Pondok Al-Falah Kediri. Malam hari ini diberangkatkan dari Kebon Jeruk.